Ia oli oli o toua taase. E toe a fio mai Yesu. E a fio mai. E a fio mai. E toe a fio mai Yesu. Wai tanu o leo wailo ai. E toe a fio mai Yesu. Watu putele ole poto. E toe a fio mai Yesu. E a fio mai. E a fio mai. E toe a fio mai Yesu. Ole a tātou te talo. Le atuae. O le toe asa o le nei na mātou turi matai mai ai. O le toe tā leo o le muli o le samala i le whao. I le tae au le nei ma le asa o le nei. Na mātou wala awa i le au e whafofonga mai le atua i le langi. Wa mātou ole atu ia te oelo mātou atua. Wa mātou manau mia lo mafuta mai. Manau mia lo pai mai le nei sapati. Ina ia whau pera ina le toi mata upu o le nei aso. Ina ia alu ma le mana le finangalo fasti o laua fio i finangalo ma whamoe moe. Aulu mana i le aso e te fio mai ai. Mātou ole le anganga saia fio mai. Yo mai e whamala malama ia ai o finangalo ma whamoe moe. O le toe tā lea i le muli o le samala, le muli o le whao li nei aso. Ai mātou te ori ai, e ala i lau whao le tanga. Pai mai lau au na wanao se fuefu, wanao se me whai ngā ruenga i whatau wā. Ina ia manino ma malama lo finangalo. Mātou ori ai i le aso e te afio mai ai. Ia vi ia o elo mātou atua e whavavau lava. Amene. E a fio mai. E a fio mai. E toe a fio mai Yesu. O le toe aso le nei o tātou sauninga o lo tātou whenga iai mai le tolo vai aso tā tātou savalia mai ai. Pei tai o le aso foi le nei ua whapitoa i le atua o le aso o le manu malo. Le aso i le ngata tātou te whalongo ai ai wheta lai le atua. A o le aso le nei tātou te whiri ai. Ina ia tātou manu malo i le ao whamafola o le atua. O le tala LELEI e FAAOLAINA ai. Mai o le mata upu i le aso le nei e whai wina i tātou sauninga. O le Agasala ua le mafai e le atua o na Faamagalo ina. E tasi a e mafai e le atua mea uma langa o le atua na fuafuaina le paneta matatou. Awa iai le tuspa ia le mea le Agasala. O le Agasala le na a maua i se tasi o tātou. O le Agasala na e le mafai e le atua o na Faamagalo ai o e maa. A le aso le la tātou woa i la fionga le atua o le toe vala au lea ma le toe alanga lea le angelu i le whaalinga i sifulman whawhau poe ono whafonga na au lo foi le tasi angelu wa lele le taulo toa ingo le langi wa ia te ia le tala LELEI e whavavau o le tala LELEI le atua o le tala LELEI e whavavau e le toi ai seisi tala LELEI a o le tala LELEI na vala au ai maalanga i le angelu whafonga le tala LELEI e fola atu i enu nofo le lalolangi atu nu oma. Tu ainga mangangana ese manu ule te whafafonga ai i le tolo vai aso ma le nei sapati i la tātou lavangangana whasamoa
I le tala lelei o le tala lelei e whaavavau. E aha, whaafonga lo lea i le whetalainga le afionga le atua, le aso le afio mai e le atua, whaafonga le lua te Salonia, e ia te o tau foi o e pua ngaina, o le mapusanga whatasi mai mātou. Pe a whaaria le li o Yesu ma le langi whatasi, ma angelu o lona malosi. O le aso e fio mai Yesu, whai mai whaamtalanga le fionga le atua, e ia te o tau e pua ngaina. O lona winga o le aso e fio mai Yesu, o le awhainga tai tangata na te le itania inga le upumoni, o na mafuta, ma whaafea ngai mai Yesu ilo na fio mai. Aise a, whaafonga i le mafuanga, i le afi mumu na te taui masui, ie ua le ilole tua, ma ua le ana i le tala lelei, alo tātou alii o Yesu Keriso. Le tala lelei lea na tātou whaalongo ai le tolu vaiaso. Le tala lelei lea alanga le angelu whaalinga sumarwha. O le tala lelei e whaavavau. E le eisi tala lelei talatu o le tala lelei. Lea na whetela i le surmateo lusumarwha. O le tala lelei e whaima mori mau. O na o mai ai lea o le ngā taanga. Whaafufonga o le ale mea e ta ua o le Agasala. Wali sa si, whaafonga i le fionga le atua ai sei whaamana malama mua o le Agasala, o le soli tu la fono lava lea. Ai anu le mori mumu le malo le nei, e mafua na taofi o leo lewa e solia le tu la fono le malo. Ai whapena foi le tu la fono le atua, au Agasala o le soli tu la fono, lua o le wailo e whaile me lelei, ai le whaia. O le Agasala le ia te ia, a e lango na ina o le sapati le nei, e te whaia ile me le lei mo le atua, e te tūlai ai e te papatiso le sapati lea, le nei, e le ono le lotu te papatiso ai, a te papatiso ono wa FAAOLAINA o Yesu mai li teno le anga ma Agasala, a e le whaia o le Agasala le mena ia te oe. O ami o le tonu uma lava o Agasala ia, o le Agasala, a waua le whatuatua ia te au ia Yesu, o mea uma lava e le ala mai le taofi, o le Agasala lea, lima mea ua whaamalama le fionga le atua, i le mea tau o le Agasala, ia whaafonga lola i le fofo le Agasala, e ia se fofo le Agasala, po se fuala au e mai, e fo ia whaafita auni, whaafonga le mua le anu tau mua whaupo iwa, ai a whai tātou te whaali a tātou Agasala, e whaamaoni o ia ma le amia tonu, e whaamangalo ai i tātou Agasala, ma whaamamama i tātou, i a mio le tonu o malava se me se abene. O lona winga e whaali lo i le atua, right away o na whaamangalo i tātou e le atua. Ai le ngata e whaamangalo ai whaamama. O le ua ufi lo na sori tu la fono, e a le atua, e le manuia o ia, a o le ua whaali ma lafoina, e alofa ngia o ia, e lua mea e tāua, o le whaali ma le lafoina, o na alea, o na alofa ngia leo i tātou e le atua. A o le ala le mea whai pasta, o le ala mea lea e tāua o le Agasala i le Faamagalo la tātou ope ia Yesu whaamole, whaamalama mai langa o oele Yesu na e whetalai, e le mawhai o na Faamagalo le Agasala lea, whaamalama mai le ia mātou Yesu, whaafonga ia Yesu, o le mea leo te whai atua ia te otou, o Agasala uma ma upureanga e Faamagalo le i tangata, a o le upureanga i le anganga, e le Faamagalo lea i tangata, o le wa whetalai Yesu, o Yesu e o gaupuia, ama Yesu o Agasala uma ma upureanga e Faamagalo i le atua, ai upureanga i le anganga, e le Faamagalo le i tangata, whaafonga se i tātou ope ia Yesu, ai se whai opu i le atali o le tangata, e Faamagalo lea, a o le whai opu i le anganga pa ia o le atua, e le Faamagalo le i le o langa nei, po o le atali. Sa pati le nei a o alu le wheau,
a e te ena le musumusunga le anganga pa ia, ua tāpuni lau loto i le anganga pa ia, o le fai upu le nai le anganga pa ia o le atua. O lau fai upu le nai le anganga pa ia o le atua. O le Agasala i le Faamagaloina, o le upu le anga le i le anganga pa ia, muambua, o le ale me mafua ai ona e upu le anga i le anganga pa ia. Lua, o ai foi le anganga pa ia, o le a foi la nga luenga tolu, a la whapewhea ona e upu le anga i le anganga pa ia. E whapewhea. Mea mua, la tatu fa solo i le po, le aso le nei. Ma te o sulua whau pe tolu sfolu, o se le au i a te au. O Jesu lea, e au ese le i a te au. O se le whaputu whatasi mau, e whaata ape le o i, e mafua ai, o na upu le anga tangata i le atua. Ai se a, le anga i le mafai o na au whatasi ma le atua. E le mafai foi, o na whaputu whatasi ma le atua, a o le tangata na te whaata ape ina. Whafonga o le mele au te whai atua i a te o tau. O Agasala o mama upureanga e Faamagaloina le tangata. A o le upureanga i le anganga e le Faamagaloina le tangata. Le upureanga i le anganga pa ia. Ai se fai upu le atari o le tangata e Faamagaloina lea. A o le fai upu le anganga pa ia e le Faamagaloina lea. I lea, le o langa nei. Po le atari. O lo winga e le Faamagaloina le tangata pe a upureanga le anganga pa ia. Le o langa le nei. Ai a toa fo i maleola atari. Ai Agasala i le Agasala lea. Nga aru lo le matua fai ale leanga. Langa i le toe Faamagaloina i le atua o i le o langa nei a toa maleola atari. Lua, o ai le anga pa i o la fo i lana ngā luang. Awa e to tolu o e moli mau le langi. O le tamā, lo kou, anganga pa ia, o i la tau nei foi. E to tolu, e to atasi lava ia. E tolu foi e moli mau. Awa e tolu foi e moli mau mai le lalolangi. O le anganga ma le vai a to ma le toto. O le tolu foi e au ngātu i le mea e tasi i a sinsila i le whaamanamanga o le mau lea. O le langi e to tolu moli mau. O le tamā, o le lokou, ma le anganga pa ia. A o le lalolangi li nei, o le anganga pa ia, ma le vai, a toa ma le toto. Le toto na malingi ka le valio. Le anga o le toto le whengainga, e moli mau, o i la tau i e tolu, a e konektu uma le langi ma le lalolangi, e ala i le anganga pa ia. Se mai se abene, ma fua anga le nai le Faamagaloina i le atua le tangata, e Agasala i le anganga pa ia. Langa o le anganga pa ia o le sui lewa ai o le langi. O lo moli mau ia te i tātou. Whaafonga le Roma mtau poe varu whau pa sumale ono. O lo moli mau mai le alava anganga i o tātou a. Anganga oa. O whanau i tātou a le atua. O le ala poa. O le anganga pa ia o le atua. I le tae au le nei. O le musu le anganga pa ia o le atua i lo finangalo mo lo loto. Po le ale tumbo le nei fale. E musu ale anganga pa ia i lo atua i lo loto. Ma ta watu le anganga pa ia. O oe o lo na talii. O oe o le atalii. O oe o le afafine o le atua. O le anganga pa ia o le persona lo na tolu i le ai ngā atua. Ke nese mua whau lua na iei le fofanga. Le whai mai saso o na nunumi mga ngao. Ai whenga yo ia i le anganga pa ia o le atua le whangatai. Ma te i o tolu sumale ono, ina ua uma na baptiseino Jesu, wawanoa le langi, ai whafufonga, o lo ua atali i pele le nao te fia iai, ai sa whapepe le anganga i pe o lupe, sa mori mau le baptisonga o Jesu. Luka mua tolu lima, o le anganga pa ia, o le mana o le SISDAC, omnipotent, o le mana o le SISDAC, e SISDAC le mana o le anganga pa ia, e iai i mea uma lava, o le iai i nei. La foi e whaile baptisonga i TALA iai. Samoa, Australia, New Zealand, ma so se i tū planeta o la iai le anganga pa ia. Omnipresent. E iai so se mea. E sila fia mea uma. Omniscient. E iai e le atua e sila fia e le anganga pa ia. O mea nai e whai e sila fia le anganga pa ia.
lou loto le ua iai le taeao lenei. E pelu e iwa sufā o le anganga paia e whaavavau eternal. E whaavavau lava le anganga paia o le atua. O winga o le anganga paia. E a winga o le anganga paia. Na te sila fia o tātou manatu. Se mesa bene. Sila fia le mea te sawai. E alofa le anganga paia. Whaapale pale le anganga paia. E ti ngama mafatia le anganga paia. A o in tātou whaia se mele e tusa ma le sila whanga a le atua. E ti ngā le anganga paia. E whautua ma le oi. Ma meile roa mai valu usu ma le ono. O le anganga paia e whautua ma le oi. E le mafai o na whaamatala talaina. A o alu le whea au nei sapati. Aua nei whautua ma le anganga paia i hate oe ma le oi. Aia, a ia mori mau. E mafuta. E whaatonu. E tai oe le anganga paia. Se tātou whaasolo pea. A mosa e toru whau poe fitu. E le whaia lava se mea le li o Iova. Ae a le atua. Ae whaania lo na whina ngalo. I ana au na pero. I ana au o le atua. O le na whetalai mai ana mua i o tātou tamaa. E le au profeta. Na ua wai mai I tonga fiti ese e se whaonga I le whea ngainga tuai a wheta laile atua e wheta laile atua e le profeta. O le profeta I le tangata e au mai I ai I le fofonga po o le fina ngalo le atua. I le whea ngainga fau wa wheta lai nei le atua I lo na alo Yesu ke miso. O Yesu ke miso I le anganga pa ia. O le anganga pa ia ia te oe maa. Use me se aben. Le anganga pa ia. Le mena fa be Yesu le an suma le ono. E te tau ono walu. A ule alu e le afio mai le anganga. Fa fonga o lana ngā ruenga. O le ngā ruenga le anganga pa ia le fai a tātou Yesu uma. Fai mai e fai loa mai le anga. Fai loa mai le anga sala. O le a se me te fai a. Se anga sala. E te whaalongo lai musu mai le anganga pa ia. Pe te aru le whale o loa o le fiti lei I. Luatu e le ai maniso le au whaingaru ngā le fitu. A e tango tanga le pisupo. A lai tau mai le anganga pa ia. E le o sau pisupo le fiti. A lai tau mai. A lai whai mai le si anganga ese. Tango o iai o le pisupo oe le ai e le o pisupo le fiti. E whai loa mai le anga sala. E tau me le anga pa ia lau mela la whai o le anga sala. Lua e faamalingi mai le alofa o le atua ia te oe. Ia vaila a whailoa mai au sitai. Ai whaalogo inga lea wa au mai le alofa e le anganga pa ia te oe. E tai tātou ia whanau fawina. Pei o le nei vai aso tātou o mai ai whaalongo le misiona. Tai mai le anganga pa ia lo loto. Ina ia whanau fawina le upo le atua le toru vai aso. E tai tātou i upu moni uma. E le tai ia ni upu se se. Ai tai le nganga pa ia oe. Mafai loia te oe le upu moni le atua. Na te au mai le malosi e olai ma au nai I le atua. E au mai le malosi. O le malosi le tātou te malolose ia souma. E le o sau malosi. E le o sau malosi. O le malosi mai le atua. Amen. Mas tātou amen church. O le malosi mai le atua. Ai au mai le atua. E te au nai le atua. Mafai le fina ngalo le atua. Ono. E iai ana mea alofa. E iai mea alofa le atua. E ai fōtou, e isi mea alofa o le pese. E tau atu ai le mea alofa le atua. Lesi mea alofa o le tatalo. O lesi mea alofa o le vala au au suasiasi. O mea alofa uma mea nā. Fitu, e iai ona fua. Se mai se amene. Karatia e lima fai upo e lua suma le lua te fai tau iai fua le nganga pa ia. O le anga sala mua. Sori tu la fono lava lea. O le ua ilo e fai le LELEI. O le Agasala le ia te ia. O a mio le tonu o Agasala. O Agasala o le whatuatua I le atua. O mea le ala mai le taofi. O le Agasala lea. A maliu mai foi o ia. Upu le a Yesu. A maliu mai foi o ia o le angangapa ia le fetela I Yesu. Na te whailo atu I le lalolangi le Agasala. Ma le a mia tonu. Ma le a. Ma le whaamasinonga. Amen. Failauga poi me fo mai e latu I lau fo mai. Si aki e whamari fo mai. Ia, wa maua o le suka.
A vatu leo le fuala au leo le suka e te tau mafai. Ia a sauro le tongi la pisi fuala au le suka. Ia le umia a suka tātou. Le toi mana umia tātou ni tanga suka. Ai, o le mea nale anga pa ia, e whailoa mai a te tātou le anga sala la la whai. Na whailoa mai whare le anga pa ia, le fofo le anga sala, e te aru le amia tonu le atua, e maa ngalo ai. A whaila le ai, whailoa mai le anga pa ia, e ila le aso e te tua i lumor whamsinonga le atua. Se mai se abede, e iloa le anga sala, o le mea nale anga pa ia. Ia ko poe whasu fitu o le nei, o le ua ilo e whaile me le lei. Ai le whaia, o le a. O le anga sala le ia te ia ai lo le sapati le te papatiso ai papatiso ai se a langa o le anga sala pe a ele fai ai fa fonga la o laina ia e lua o le tangata malana filifilinga kosi le lainga i o le tangata a o le tangata la malana filifilinga sa uro le filifilinga tangata lea a wa fa longo le fionga le tu le tolu vai aso fa longo tunga oka oli le upu le atua, wa whanau ai le upu le atua. Wa whanau le fionga le atua, ta umaile le nganga pa ia, ma whailoa maile anga sala, aisea, wala ngona ia te ia, e ala i le fionga le atua. Amen, church, ua whanau whawina o tou, ele o le fua e pala, o tātou ele o ni fua e pala, ele o ni apu e aduaru pala, a o fua e le pala lava, la ala na tātou pala o tātou a ia, aisea o le afionga le atua lea. Waola, maua tu maue o le whaava, ia vana o tau, a o ina olo le afionga le atua ia te o e te leto e ruese ai. O le afionga le atua, e ola ia te o a i le whaavavau lava. Le aso e fio mai ei le lii. Tari atu Yesu, whape atu ia Nikotemo, moni o tu whai atu ia te oe Nikotemo, o oelo Nikotemo, o awo Yesu, a le toi whanau tangata, e le mafai, o nei loa e ia o le malo lea, o le atua le aso le nei, to tele o tau e whanau le vai. Ai te whanau, umana e whanau, awa e loa i le tāhu o le malo le atua ia vai. O le whanau lea, e whanau i le vai ma le anganga. Whanau le vai ma le anganga. Aise awa e whanau le vai ma le anganga. Wa e talia Yesu le whatuatua. Wa e usitai ai. Ma e papatiso ina. Ona e urufale lea i le malo lea. Fai fea ngai ngai an tātou i le tae au. E alana e papatiso i le ngato Yesu wa e talia. Ai te papatiso ina i a vea oe o le tangata o le whea ngai ngafou. Whea ngai ngai no si e Yesu malona. E le atua malona alo. Talia ma whatuatua i a whafonga. A oi tātou oma, e na talia o ia ma whatuatua i lona suafa. Na ia watu i ai o lea manuia. Ia avea i tātou ma whanaua lea. Ai vai tu swei papetania whamai to give the power. O le power lea sauma le upu e pelu. O le tunamis. O lono winga le sau le upu whapetania. O le dynamite. A e talia la Yesu le whatuatua. You have a dynamite. Amen. Sa si tangata, vai mai a oe, you don't have a dynamite. I had a dynamite. O le ia hauru whangaia. Amen. Ai mana e whapa rea. O le power na. Le power le atua wa mai a te oe. Ai sea, e mana o le atua. Ia avea oe ma whanaua le atua. Amen. You have the power. You have the power from God. Ua tari atu Yesu e moni. Moni o te whai atu ato e a whai le whanau se tasi i le vai ma le nganga. E le mawhai. A tasi whai tau whai murmuri. E le mawhai o na sao o ia le malo lea. That's the only way e mawhai na e sao le malo lea tua. O lo whanau le ala le baptisonga. Today, you better be whanau le vai o le baptisonga. Or otherwise, you're not going to make it. Te leva ai le malo le tua. O le whatuatua ma papatisoina e FAAOLAINA ia. Se vai se abene. Te le tangata le nei aso. Le a whatuatua ma papatiso FAAOLAINA. Ia vai la o tau le si manga le ata. O lele whatuatua.
tangata le nai latu le vala au, ai tua i fafo. A o lele fatuatua, e alua i fafo, e le fia papatiso, o le ale meo iai, faasalaina. Faasalaina, fai mele stoina, e umane povi. A o le kinga pisu, ai ka kia iai. O langa mangu malo. E hale le o langa wa mangu malo, e ala ka inga le anga pa ia. O tātou o langa tātou, te ola i o langa vai, o langa to ilalo. Ai ao na tai tātou le anga pa ia, wa tātou ola se o langa manu malo. Ia vai lau tau, e le ngata wa ola le o langa manu malo, a wa ola le o langa tatalo. Se me sa bene. Wa tātou ola se o langa tatalo. Sa ele fia tatalo, a wa e tatalo. To tuli ma te talo, alu lau ta avale te talo le ora i le atua, le ngata i lea, wa e fia ma fota i le anganga o le atua. Te mi uma e te ia wa whalonga tu lesi laua e tala noa, maua tus pa ia, au le anganga pa ia. Tolu, wa e fia su e le fionga le atua, a vede, wa e le to e fia vai le so papa, po le arme o ele one life to live, ma le young of the restless, awa e fia fai tau le fionga le tua. Ma lesi mea, wa matua e ngalu e le fatua tua, e faa vai le alofa. Vai o to le tau o le belea. Matua ngalu e le fatua tua, e faa vai le alofa. Le awala la na, le filfilinga na, ia faa fonga le faa linga, lusu tasi fitu, se fai tau tatou mau. O le manu malo, e maua e ia mea oma, e fai fo ia umo atua. Fai foi o ia mo uata, se mai la se amene. Tai hao neo le manu malo. Le aso neo le manu malo. A e manu malo fai mai o Yesu le ono opu ia. I le fusio wharinga. Fai mai Yesu. O le manu malo. O lono winga. O le manu malo i le aso le neima baptiso ina. Fai mai Yesu. E maua e ia mea. Maua o mai. O e mea uma. Ea, ele ngata e maua mea uma. Ai fai fo i a umona, fai fo i Yesu mo atua. E fai fo i oe, a tali, ma fa fine o le atua, le aso le nei tolu, fa pe feo na fai upu le anganga, tangata le anganga pa ia pasta, aua fo i tau te fati ngai le anganga pa ia o lea tua. Ai se e fati, aua i fati ngai, fa mau fai longa i nai o tau, se ia o i le aso e FAAOLAINA, fai mai aua te fatinga. Ai se alanga o le nganga pa i o le atua, o le fa mau fai longa ai tatou. Ea se yo ai le aso e fio mai ai le li. Mua, aua te fatinga. Ia vai la o tau le lenga i lalo. O le lenga i lunga o i la tau e ua whangau le upo. A o le lenga i lalo, o le au fatinga. O le au fa o te tatalo i le nei aso. Awane i maua nisi le lenga i lalo, awane i maua i se au fatinga. Fatinga, ia whafonga. O le anu o fatinga, wa le eu stai. A o le eu stai na, wa manatu mai le fionga lea, wa manatu mai le fionga lea tua, tolu vai aso whalongo le fionga lea tua, ai la na whalongo. E manatu ma, le te ofa mai Yesu, ina mateo matau pe sumar tolu, o le wa yeita ringa, i nā whaalongo maia. Tai au le nei, tu lou o le awhiro o ngotu, teu o taringa le tai au le nei au anu whe au. Amen. Ai whaare lei langa o le mafuanga lea, manatu mama, wa tineia le upo le atua, na folafolaina, aua tau te tineia lea, le anganga, tā lofa. Mai aua tau te tineia le anganga, le anganga o le atua lana wha mau whai longa i tātou. Ai se whaafonga lola i le mena tupu i a Saulo. Apa se whaitau Samuelu. I a whauta o le whaalongo e siri le li taulanga. Ma leu sitai e siri le le ngā o le mamoe. Te le tangata e ana na le whaalongo o le fia ai mamoe. O le fia ai le ngā o le mamoe turou. Ai whai mai Samuelu ia Saulo. Saulo! O le whaalongo e siri le taulanga. O le usitai e siri le ngā o le mamoe poa. Misia e o tou Washingtone. Tolu neo vai aso, o le mamoe poa ana. Feto ai ma mātou.
langa aisea matou te ustai I le atua. Amen. Ia whaafonga se whaitau pea, Samuelu ia, o na whai mai leo Saulo ia Samuelu, wa o Agasala, awa o Autu mavaenga I le afionga Yehova, a tō ma la upu, awa sa o fefe I le nuu, ma o whaalongo ia lato, ia whaafonga fo Autu. La ala na ele papatiso le aso le nei, ona e te fefe I upu a tangata. Say amen. Ona e te fefe I upu ma whaamatalanga I tangata. E iei papatisonga whaapenei, e o mai nei tangata, a la o mai ma forfolanga a inga. Aua e te papatiso. Te papatiso loa e vava ai. Vai foi Autu. A eli ua mai lesi lotu aso sa, I leti lesu aso sa, e le ai ani tala e whaia oe, e sa. Because it's the same day, lai ta pua iai, o le aso whapau ai o le teime te whiriwhiri ai, e te sau e tausi le sapati o le atua, le a whailoa upu matala ia oe. E poto e toe valea. Ai whai mai ia Saulo, ia Samuelu, se ua utuu mavaenga le afionga le atua. Ai sea, ua ufefe, ua upala ai, I'm scared, ua ufefe I le nuu malato upu, ua ufalongo iai, ai whapenai tātou, o le tatalo, aua nei e fefe, tātou wau fia le nei sapati, no fefe, say amen, no fefe, stand for God, no fefe, aua nei e fefe. E whape foi le anganga, ea, ona fesoasoani mai lo tātou vai, aua tātou te leilo le mea tātou te ole atuai ma lele, ia vai a e tatalo I le atua, e te tatalo, a e peye le lei a tātou upo e tatalo ai. Our word is not make sense. Il whaafonga le atua. Awai, ao le nganga pa ia fisoasoani. Amen. Fisoasoani le nganga pa ia. Ia tātou tatalo, o isi teimi ua tatalo solo ia salamausau. Ai tuu le mea tatauna tatalo ai. Tatalo le aso le nei. Molo uso ina ia papatiso. Amen. Ai peitai o le nganga e a pasta. Peitai o le nganga e fautua o ia mo I tātou I le oie a. Ie oie le mafai o na tala. Le oie le mafai o na tala ina. Awane I oi le nganga pa ia uso e. Lo tamā, lo tina. Tua fafine lo uso ia ke viso. Awane I avea oi o stangata e oie le nganga pa ia le aso le nei. Awa o le loto I la le tino. O le a. O le loto I la le tino. O le ita lea I le atua. Awa e le usta I le tu la fono le atua. E le mafai foi I ai e tangata. Fia la tou. I tu ina nau o le tino. Fia I mea le tino. A tala noa I mea le tino tu ina le uma. A fai atu mea whaale anganga o le fia. A fai mai le fionga le atua. E mafua o le ita I le atua. Le usu sta I tu la fono le atua. Isi sila wa fati ngā. Manatu mai le fionga le atua. Wa ona tineia le fionga le atua. Wa le ustai. Wa fama aina le loto. Wa te tee. Wa maua lo le mele o le inusia. Maua le inusia. Ia vaisi tatu fasoro le fionga le atua. Awa inusia e ia le upu. A Yehova. Wa sonia fo I e ia lana polo inga. Ea. E matuava vai e se ina lava le tangata. E ia te ia lava lana anga. Agasala. Pa are fui niu le lapalapa. Pa ale Agasala tangata I tangata. Tangata le wa inosia ia le upo le atua. E fai atu ai alu. Fai fafia le sapati o le atua. Tofo I le atua. Fai mai le atua. Vai ese. Avese. E ilunga o ia lana Agasala. O le waliliu ese o na talinga whaafonga le whaitaoto. O le waliliu ese o na talinga. Ai le whaalongolongo I le tulafono Yehova. Ea. E ino sia lana lava tatalo. O te ofo ai tangata ma le alalanga wa le au ngāri tulafono o le atua. Wa uma wa tui sa taulo. Ai lame le whaitau le mau lea. Whai mai le fionga le atua. O le waliliu ese talinga. Ai le whaalongolongo le tulafono Yehova. E fiwa te talo. E te talo atu alai ino ma iei le atua.
Le anga alanga wale au ngale upo le atua o tou. O e ua maa ua. O lauga le ati akono. Lauga le ati akono se te whano. Na launga ile nu o le atua. Whamelo se te whano. E ua maa o to ua. Ma ua le pel tomeina o tau loto mataringa. Ua o tau te se le pia lava. Ile anganga pa ia. Peyo o tau ta maa ua whapea foi. O tau na umare launga asi ti akono. Ave lo tau ai maa o ti ai. Whaafonga lole ia Yesu. A pesi fei tau tatou mau. Ia. E le sao atu le malo le langi. O mau e fai mai a te au. Leli ie. Au lena te whaia le finangalo lo ta ma. O le langi. Whaafonga whama Yesu. E le sao. E a Yesu. O tangata e le sao Yesu. E le sao atu i le malo le langi. Le malo Yesu. E pule a Yesu. A whama Yesu. E le sao. O ila tou e alalanga le li. Na o lea na te whaia le whina ngalo lo tama o le langi. O le ale whina ngalo lo tama Yesu. Whafonga ia le tuso salamo. Lo atu ai. O te fia e whailo whina ngalo. O lo i te tonu ia te au lau tula. I sesi whaupunga le atua whamaita vita. O te fia o te oli e whailo whina ngalo. O le ua teu ai te tonu ia te au lau tula whono. Le aingo le atua teu le tula whono le atua i lau loto. A mata atu nei se yo le whaavau. Whapewheo na o le tangata i le Agasala matautia pasa. Whaafonga i whaitau i ia. A o le tangata na te whaia se mea ma le Faamagalo. Po se tangata moni o le nuu. Po se tangata ese. Ua whai lava e ia o Yehova. Vavai e se ina le tangata i lona nuu. Tangata Faamagalo. O le Agasala le taua i. O le Agasala ma le Faamagalo. Faamagalo i le anganga pa ia. Ta watu le anganga pa ia o te Faamagalo ia vai. Wa e la foa i le afionga Yehova. O lea wa la foa i o ia te oe. Ia le fai matupu. Ta lofa ia sauro. Manatua o ia o le tupu. Ai o le taimi lea wa la foa i le afionga Yehova. Fai mai leo le atua. Wa e la foai, ona la foai lo leo o oe, wa le fai oe matupu, wa aia ne te ua, la foai tātou e le atua, pe a tātou le wha maoni, e vai la, i le leinga la i lalo, wa tosi e lo i lalo le leinga i lalo, o le to i lalo popo, ai sea, wa la foa, ina le a fionga le atua, wa maua i le oti e whaavavau le leina mu, te le mana o i eisi. Le manao langa o le leinga leo o le whati ngā. Sapakuka e lua wha, a maua whaitau, whauta, o le ua wha wheteina, e le tonu lona loto, i te tonu ia te ia. A o le ua mea tonu, e ola ia i lona wha. Se me se abene, ia vaila, e eisi tangata, e watu ale wheau, a la e whewhete a lona loto, e le fia whalongo, a ua amata na whewhete le loto. O le whewhete le nao le loto, wa le tonu ai ilona manatu le upu o le atua. Tai au le nei aua, e ole ia te oe o lo tu Yesu matui le whaitoto o lo loto le aso le nei. Manau Yesu e te tala, open your heart to him. Let Jesus come into your heart. E manau Yesu e fio mai te tono o lo loto le aso le nei. A wafa a whaitatou te Agasala ma le loto i ai, pe a omon tari o le malama lama lo upomoni e ale atua o le eto e lava se tau langa mo Agasala ai se a nao na wha atali ma le matau tele i le whaasala ma le toa sae mumu e susunu ai e oa te atu ai whaotou na maliu Yesu se lau pasene ma ngalo ia tatou Agasala ai a whaia e tatou le Agasala wa whaia tatou le Agasala fai mai lea wa le lava lo le taulanga na Yesu. Rono winga wa ova atu la Agasala le taulanga na fai Yesu. Na e whaatali la i le aso e susunu ai o e le atua. Vai oto o le loto lea, o le loto wa sau nia LELEI. Ea wa tu wa Yesu i tono le loto. Amen. Nei sa pati o lae whaamamalo loto se ia fio Yesu i lo loto.
Peita ia isi loto e ti ngana whaalongo le fionga le atua. Awa amata na whatinga i le nganga pa ia. Ona iai leo nai tongi fo i e tutono o le loto. Wa amata na tongi e maforingo Yesu. Ona ua loto whatinga. Le ngata i lea, wa loto tineia. Wa amata na tele ia papo tutono le loto. E ia le vainu fo e te watu e mai mani nai mena se ila mulamu. Wa tumu ai wa amata na le ilo foringo Yesu. Se i o lava ina maua le loto leu stai wa pongi sa. Wa pongi sa le loto. Sa pati le nei aua nei pongi sa o tatou loto. A ia ki le moli o lo loto. Amen. Ki le moli o lo loto le a tatala le faitutoa. Ai se i whaamumu le moli o le anganga pa ia i lo loto. O na maua le i le loto Faamagalo. Ua oti e whaavavau. A ua matua sao whai ai maleri i lo satani. Amen. Ua sao whai ai ma satani i le loto i le aso le nei. Pe a o ina Faamagalo o tatou loto i le atua. Whaafonga se i tatou whaalongo. Oe, ua tofo fo i le upu LELEI a le atua. Ma le mana o le ola ata. Vai fo ese le tau o le mau. Oe, ua tofo i le upu LELEI a le atua. Ma le mana o le ola e ata li. Ia vai fo i tau. A fai ni mea i tau sami. Leana mea ai. A e tofo i se mea ai. Ai mana ia. E te toe fia tau mafai. E sao? Toi fia tau mafai na mea ai. Te mana o ei. Se toi mai se mea ai. Se koia o mea ia ka maiki ma whawhingere ko koia songa ai. Ai fa pena le upo le atua. A ho na e tofo le upo le atua. E LELEI. Sole. O le mana o le ola atari. Amen. E te tau mafai pea. Tau mafai pe le upo le atua. Whaafonga le peru e ono. Ma ua pā ui la tau. E ia la tangata e whapena. E le mawhai ona toi whaafauina i la tau ina ia salamo. Ina ua toi whaasautanoina i la tau lava le alo le atua. Ma wha ino sia ino o ia i luma o. E tangata whapena. Ti ngana watu le upo le atua. Au le upo LELEI e tofo ai. Au le mewa whai. Wa te ena le upo le atua. Ona pā ua i lea. A whai mai le fionga le atua. O le atara nā. Wa e nofo ama toi whaasataulo le alo le atua. Iuta leana whaasataulo na pitre ina Yesu. Ia whaafonga o tau. Le anganga pa ia. Tolu e moli mau le langi. O le tamā. O le loko. O le anganga pa ia. Ai tolu fo e moli mau le langi nei. O le anganga pa ia. O le vai o le baptisonga. O le toto i le maliu i kale vā. Leo i kale vā. E moli mau. Hao le anganga pa ia la. E so o tai ei le langi ma le lalo langi nei. Ai a o inaru ese le anganga pa ia. A o ina e nofo matineia le anganga pa ia. Ona le ai leo so o tai ngai i le langi ma le ola e whaavavau. Ai esi tangata sa iai sana lupe fafanga. Maasani ale lupe ni sau ai le limo tangata lea. Se ilonga na maasani. Whapero tangata. O le a se i whaisa u aitia. Sau le lupe i le stai au ai atu tāpuni. Pe sau le whiawhi ai atu tāpuni. Se i whai a. He ua inaru. Ese le lupe ua le tue sau. Wai whai o tau. A o ina musu le anganga pa i o le atu ia o ai tāpuni lau loto. E le taimiaru. Ese le anganga pa i o le atu ma oe. Mea moni a. E le taimi e whato whama i le anganga pa ia ma oe. Te le toi langona ina le musunga le anganga pa ia. Whaafonga i le fionga le atua. O whaalongo fo i le tasi leo mai le langi. O upu ia a Ioane. O le leo le na whaalongo a Ioane. Whai mai ua whaalongo i se tasi. O whaalongo i le tasi leo. Lono winga. E maasani a Ioane isi leo. A o le leo lea. They are special call. They are special voice from heaven. John is so surprised that voice. Fai mai lo Ioane. Wa o whalongo i le tasi leo mai le langi. E ha Ioane. A o le leo na ua whape mai. E a lonu oe. I auto o ese ia te ia. Ne i whata sia auto i Agasala. Tofu sia foi auto i ona mala. O le leo lea le aingo lea tua.
o le leo Iesu. O le leo Iesu. Ai sea, e le mafai na tau le angelu ia le maulea lo no oe. Na o Iesu e mafai o na alanga lo no oe. Langa o tātou o le nu o Iesu. O le ahingo Iesu, le taiao le nei. O lo alanga Iesu. Alu ese mai a Papelonia whaleanganga. Ese mai a Papelonia ni whatasia o tu ia Agasala. Ma tofu sia o to i ona mala. Tātou maumuri mori li tai au le nei. A pasi tātou whaitaua. Ia. Wa mori maule langi. Tai au le nei, whaimele tu, I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before your life and death. Wa wala au le tu e le langi. Ea, e moli mau le langi le aso le nei aoe. E le ngata o le langi, a o le lalo langi. La moli mau le atua le tama, le atua le alo, le atua le ngakapaia, ma angelu e mano, ma toia ina e luas furu wha, ma mea ola e toa wha, o le moli mau ia te oe le aso nei. Ai whape nā fo le lalola. Whai mai leo le wala au. Wa Autu inatu i o luma o le ola, ma le oti. O i si oti sisen. Si oti sisen. Ea, ai fia ola ta lia Iesu. Ai fia oti ta alofa. Fai mai leo o le manuia ma le malaia. O le nei, whafonga i toi au maia ma le tali. E se le alofa o le atua. Toi au maia le atua ma le tali. Fai mai le atua. Ia e fili i le ola. Ea, e ola i oe. A toa ma lau whanau. Awa te popole i lo ainga, fai mai le mau, o oe ma lau whanau, ai sea, o le ainga, o le tamai langi lea wa mai le atua ia te oe le paneta le nei, o oe ma lau tolua ma lau whanau, o le tamai langi. O le tamai langi le paneta le nei. Le fai mai ai, ia e fili le ola, ina ia ola ia atoe, ma sau whanau, le langi le na mai le atua ia oe. Ai sea, le tai au le nei le aingo le atua. Wa feta la Iesu. Ai au le nei na e whafonga ia Iesu. Iesu le na e whafonga i pota i tas. Tala Iesu e tala ina le tala le lei. E paune o lau whalongo le nei sapati le tala le lei. Ai o te lei lope toi ai sei si aso. Hao le taimi le nei wawa noa mo oe. Aua nei pasi le taimi ma oe. Aua nei mau le aso le nei ma oe. Hao le aso nei te fili ai. E moni wana tau ave o tatou ti ngā. Mana tau ave o tatou whanau noa. Tātou manatu o ia ua teia ua whasia le atua ma ua whatingaina. Manua o ia no a tātou soritu la whono. Mo momo o ia ono a tātou amila. Au whaitaua le maulea. O te whaitaua whapea. E moni wana tau ave o tātou te. Tau ave o tātou whanau noa. Au tātou manatu o ia ua teia ua whasia le atua ma ua whatingaina. A ua manua o ia ona Afereti ma na soritu la whono. Ua mamomo Iesu ona Afereti ma na amioleanga. O le awa inga wa file mu wai Afereti. Sai ona lunga lea. O ona whalavala foi. Wa o malolo ai. Lea lofa le nao lea tua. Na tu ua i elo nalo le laki.
Ai a fio mai le nei panata. E la vea I o e mau. Fetala Iesu au te tu ma tu iatu. Tu Iesu I le aso I lau loto. Tu Iesu I faito o lau loto. Ta tala lau loto. O lau o lega ni sapati nei ta tala lau loto. Faamagalo faito to o lau loto ia Iesu. Tele toi lagona ina sto tu ia Iesu. Pe a e tapu ni lau loto. Ale aso le nei o le aso le malo. E aso le malo. Wana o ia te ola. Wana o ia te ola. O lo vala au Iesu. E le vala au alofa Iesu. O lo vala au Iesu I lo nafa. Famate ia se tasi le tae au le nei. E tani le vala au alofa Iesu. E ala le vai o le baptisama. Afa ia se tasi tu la I le aso le nei. Malaga mai nu mai nei. Wa vala au Iesu ia te o I le aso le nei. E se vala au alofa. Se vala au alofa. Ai aure nei te savani mai ai nu mai I e fatino le vala au alofa Iesu. O lo alanga Iesu tai aure nei. Wana o ia te olai. Sau ia Iesu le aso nei. Sau ia Iesu. Wana o ia mafuta fatasi maoe. Tai haole nei o le manu malo. Ai o te whapei whai lau finangalo ma lau loto. Iesu ele toi whai lau loto. Ai a whai lau lava finangalo. E te tū le aso le nei o lo mōli maule langi. E o lo mōli maule langi a te oe. A whetai a te o tau le nei sapati. Te lei tū ono se tangata. Te lei tū ono se lotu. Ana wa e tū wa pele Iesu I lau loto le nei sapati. Ma le nei. I le vala aua le atua. Aua I te whatu ai. O lo musu le nganga le atua I lo finangalo. O lo musu le nganga le atua I lo loto. Pamata ia se tamā. E se tina. Alo mawhanau tupulanga te lewau. Pamata ia se tasi. Peo I la tau le tae au le nei. Wala tau tu lai le sapati le nei. E lei tu ono se vala aua se tangata. Wa tu ono le vala aua Iesu. Mai atu I lo finangalo. Mai atu I lo whamoe. E nisi o tau o lo finau ma le nganga le atua le sapati. Aua. Aua I te finau le nganga lango le atua. Ai te whapeifo le atua mawhetai le amanoa. Mawhetai le atua le malamalama wai au maia. O aia. O aia u wai manatu mai ai. E au te mana te watu ia te oe alofa Iesu ia te oe. No matter what. Ho au pu matala tangata. No matter what. Let's talk about you. Pado le aso le nei e te tua I mo Iesu. Le aso le tu inatu ai lo wala. Le aso le nei au vala au le nganga pa ia I lo loto. Tu lai le aso le nei. Au e te whatu ai. Le aso le nei mai whapeifo.
Ia vi ia o le atua. A ve hau o se tasi. O se tasi e talia lo finangalo. Ma saunia mo le langi ma le ola e whaamagalo. Whaftai a te o tau tai au le nei. Wa o tau tūlai. Te ki aka ko mōri whaamagalo le pasta. Ape a mai se amene. A whetai a ila tau a tūlai le nei sapati. Ele tūlai ono se tangata. Awa tūlai ono wa pele Yeso. Ai ei o tau nai le vanu o filfilinga. Nai ei o tau le vanu o filfilinga le tai au le nei. E no fai atu. Awa e te ena le musumusunga le anganga o le atua i lo loto. Ta tala lo loto. Ta tala lo loto i le atua. Ai se a. Fili o e le atua. Peto a tasi a o e Agasala. E maliu wa Yesu le alo le atua. E whatau nui nai le lawe inga oe. Ina ia e maua le ola e whaavavau. A malo whaaftai atu le nei sapati a te outou. E vai outou. O le a whaile te talo. Mo i la tau atu lai le nei sapati e baptisoina. A o alu le sauninga baptisonga e whaifafo. A o alu le sauninga e toi eile wala au ar whaife au i tonu i nei mafafo. E eile wala au. Ai o te ole atu a o eile wala au muli ta talo i le atua. Whaavanoa lo loto. Ina atu i le atua ina ia manu malo le atua le nisa pati a te oe. Te foi lo a inga. Wa e foi ma le oli ma le fia. Ai se a. Watu ina atu i le atua lo loto le nisa pati. Lo wola manu malo ia au le atua. Lo mātou ta mapa i ae o lo ea fio i le langi. Toa tele i lātou wa tūla i le nei tai ao. O i lātou wa fili e talia lau wala au e ala le vai o le baptisonga. O na mātou oli ai le atua. Ma mātou whape ifo i le nei tai ao. A malo whawhitai le atua i lo manatu mai. I le nei tolu vai aso na mātou a sia mai. E ui ai na whainga tāma lau a. Awa mātou waia le ngā ioi alo wa nganga i se ngā ioi na maua lunga. O na mātou whape hifo lea. E o le vi inga lava i la wa fio lea tua. E whaavavau lava. Whamanuia ia i lātou uma lava i ta mā. Tina. O uso matua whawhine ma whanau wa lātou tutule nei tai au. Whamanuia ia i lātou. O nisi fo i lea tua. La e te si la fia. Lai fi nau malau fio. La tau le vanu o filfilinga. Mātou te talo lea. Au e te tū la fua ina lea tua i la tau. O i la tau nana e maliwa i kale valio. Au e te la fua ia la tau filfilinga. Aia la tau manu malo le ne yaso i la ua fio. Ma filifili i le ola ina ia FAAOLAINA ai ma whanau. Ia vi ia oe lea tua e whaavavau lava. Amen.